Fitinoo le ye a ɲaa tiliŋ, miŋ ye a loŋ ko a be dibiriŋ ko suutoo. Fitinoolu le ka naa. Anduŋ a ka naa le de. M be ɲaŋ na n hakkiloo to ko kuulu le ka naa miŋ ye a loŋ ko a garawta baake. Anduŋ miŋ si moo funtindi, Ala la de. M baadiŋ, Sheikh Kebu Jam ko fitinoolu, wolu le ye ɲaa tiliŋ Gambia la, aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ Hamadiya niŋ siya la kuwo to. Ali si n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV, wo bee le ka naa. M baadiŋ, ali niŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ koteke. M be a fo la moo wo moo, ɲiŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. M baadiŋ, kontondiroo boriŋ koolaa jee, m be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe to fo ka pare, ali ye a make sure ka a kata belindiŋo meŋ ka tara jee, m baadiŋ, ali ye a maa ka a press. I be a je la video jolonta waati wo waati, m baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi la ɲaamiŋ, Sheikh Kebu Jam a ko fitinoolu, wolu le ye ɲaa tiliŋ Gambia la, fitina garawriŋ baalu aniŋ fitina dibiriŋ baalu, wolu le ye ɲaa tiliŋ Gambia la, aniŋ fannaa jamaa meŋ be dendiŋ wolu la. Bari Sheikh Kebu Jam ye tandiroo ke ka a je ko moo si i faŋ tanka wo fitinoo ma ɲaameŋ, wo lem i maarii ye suuteeroo ke, walla ka karaŋ. Bayiri Sheikh Kebu Jam ye a je ka a je ko niŋ wo maŋ ke, i maarii bi taa i faŋ je la jahannaba le, aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wolu la. Manaŋ, Sheikh Kebu Jam kumata kuwolu la miŋ be dendiŋ, a ko niŋ moo fula be ɲoo la, moo le ɲanta soto la miŋ ye a loŋ ko a ye londoo soto puru ka i bo ɲoo la. Bayiri moo wo moo be a fo la ko ite maŋ boyi, moo bee be a fo la ko ite le be tooɲaa kaŋ, aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wolu la. A ye siyaalu niŋ Hamadiya la kuwo maajee le faŋ, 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 faŋ. Diyaamoo te siyaa la, baa i ko cokoro ka diyaa woloo daa le kono. N te feŋ ke la, n be wo fannaa lamoyi la tariyaa kono. Ali si a lamoyi niŋ hakkiloo la faŋ faŋ. Ŋa naa le saayiŋ. Kayiroo kanoo fo fawo Gambia bankoo kaŋ. Sheikh Kebu Jam ko fitina dibiriŋ baalu, wolu le ye ɲaa tiliŋ Gambia la. I ka wo ɲiŋ je, a ko kiilaa ye ko n karandi, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa naata karandi saloo la, ka bo foloo dulaa to fo labaŋ dulaa to. Bari n solota miŋ na, moo fele a be sali kaŋ, ate ye a je ko a be saloo la, yaara faŋ Ala yaa, a maŋ ke salilaa ti. I ye a loŋ ɲiŋ dimita le de. Kana soŋ i ye baluu wo ɲaama. I la samatoo duŋ, i ye taa lonnaalu waliŋ. I la samatoo duŋ, i ye taa ustaadoolu waliŋ. A fo i naata Ala la diinoo le karaŋ. Moo jelu le nene taata imaamoo yaa ka imaam, bii wo n naata i ye n karandi kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na sali ɲaa la. A dooyaata. M maŋ a fo a te keeriŋ, bari a dooyaata. Aniŋ ka wo juubee, a salita le de, ate fee. Bari yaara faŋ Ala yaa a maŋ saloo soto. Muŋ ne ye a tinna? A salita sali ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ a niŋ londoo kafu. Billaahi, moo kana nene, moo taa nte ɲiŋ diinoo ti, Ala le taa mu a la diinoo ti. A ye a dii kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ i lafita Ala ye duɲaa i ma, a ye a muta, i be a muta la ko kiilaa alayhi salatu wassalam ye a dii ɲaameŋ. Niŋ wo nte, i be i faŋ batandi la, bataa kenseŋ, i te naa feŋ soto la jee. Doolu niŋ i diyaamuta ko haa, ŋa a tara a faŋ kaari ka a baara teŋ. Doolu ka a fo ko haa, nte la moolu ka a baara teŋ. Wo nte dalil ti. Daliloo miŋ ti Ala, a ye a dii kiilaa la ɲaamiŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Dukare a kata, i ye londoo ɲini. A fele kewoo ɲiŋ na saloo, a maŋ a nafaa. Muŋ ne ye a tinna? Ate ka a ke keɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ a laa londoo kaŋ. A maŋ a laa londoo kaŋ. Ala na kiilaa alayhi salatu wassalam, a ka a fo a ye ko muru i ye sali, ite maŋ sali. A ye a la saloo muumee bee le bayi. A maŋ a fo a ye i la saloo mankita le, walla a deseta, walla doo tuta, hani, a ko a ye ko ite maŋ sali. A dimita fo a maŋ dimi? A dimita le. Londoo ɲoŋ te a la. I ye a je londoo kummaata jaŋ. I ko niŋ i ye londoo soto, i ka a ke a ye beteyaa. Niŋ i maŋ londoo soto, i te taa ke noo la a ye beteyaa. A banta teŋ ne. Anduŋ m be jikiriŋ ko ntolu bee be lafiriŋ ka a ke a ye beteyaa. fo a si ke baraajoo ti Ala yaa. Bari i ye a baara, a siyaata, a maŋ beteyaa, a nafaata. Jumaa le be soŋ na puru ka buŋo loo, i ye a dii moo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ buŋ loo noo? Jumaa le be soŋ na wo la? Atolu bee ye a loŋ ko nte maŋ buŋ loo noo. Jumaa le be naa ka a fo a ye, m batu ŋa taa Oustaz Ceebo yaa, a ye m maakoyi, a ye n na buŋo loo n ye, a ye bulokoo laa? Moo nene maŋ naa. Anduŋ moo nene te naa la, because i ye a loŋ ko ɲiŋ wo, a la dookuwo nte wo ti. Bari i ka moo le ɲini miŋ ye a loŋ ko i jikita ko a ye londoo soto, i ye i la buŋo dii a la. Woto londoo a kummaayaata n na kuwolu bee le to. A bee. Niŋ a kummaayaata n na duniyaa kuwo to, saayiŋ n na laakara kuwo to duŋ, min baabi awla, ate le hawulamayaata. Londoo la kummaayaa, m bi naa aaya doolu naati la, bari n lafita ka ɲiŋ tariyandi, because a ye n soola baake. Ali lamoyi ɲiŋ hadiisoo la. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, fitanun ka qita'i al-layli al-muzlima. Fitinoo le ye a ɲaatiliŋ, miŋ ye a loŋ ko a be dibiriŋ ko suutoo. Fitinoolu le ka naa. Anduŋ a ka naa le de. M be ɲaŋ na n hakkiloo to ko kuulu le ka naa miŋ ye a loŋ ko a garawta baake. Anduŋ miŋ si moo funtindi, Ala la deemaaroo koolaa wo, a ye i kanandi wo fitinoo ma, i ye suuteeroo ke. Londoo. Niŋ ite maŋ suuteeroo ke doroŋ, ite be duŋ na wo fitinoo kono. I be faŋ je la daamiŋ jahannama teema, Alamaa Ala ye n tanka wo ma. M be misaaloo kosi la, misaaloo. Ali bee sonta ko ɲoo saboo be keeriŋ, waaliyo be keeriŋ, ŋa a miira kodi? Ustaas kaari ko teŋ, imaam kaari ko teŋ, ŋa a moyi kaari niŋ kaari, itolu le ɲaa saba kuwo la. Doolu be a fo la, ntolu maŋ a loŋ a be ke la ɲaadii. Ustaasolu dammaa le be ɲoo la, lonnaalu dammaa le be ɲoo la. Ali ye a loŋ muŋ ne be i funtindi la? I ye domandiŋ soto londoo to. Wo le be a tandi la ko yaara fa Ustaas Ceebu, ate le be faniyaa kaŋ, Ustaas kaari wo le be tooɲaa kaŋ. Because nte de niŋ a be a fo la nte le be faniyaa kaŋ, fo m be wo ke la? Jumaa le be naa a fo la ko nte le be faniyaa kaŋ? Wo te jee. I bee ka i sisoo konkoŋ ko nte le be tooɲaa kaŋ. Bari saayiŋ i ye londoo miŋ soto, Ala la deemaaroo koolaa, wo le be tandiroo ke la jumaa le be tooɲaa kaŋ, jumaa le be faniyaa kaŋ. Bari niŋ ite mu keta jaahil kumfaari, i be a fo, nte wo maŋ a loŋ a be ke la ɲaadii. I ye i faŋ jomolindi. Ali kana soŋ a la. Ali kana soŋ moo ye tuluŋ ali hakkiloo la. Ali tambita wo la. I be wo ke la ɲaadii? I be londoo le ɲini la, i ye liirinkiroo ke. Sakantumaa ɲiŋ sunkutoolu niŋ dindiŋolu, miŋ ye a loŋ ko i siyo be dooyaariŋ. Bari hani keebaalu, ntolu bee ɲaŋ na kisikisiroo ke la. Because i la laakara, i be wo waafi la. I be bula la moo nooma miŋ ye a loŋ ko a be i la laakara tiɲaa la. Woto fitinoo be keeriŋ, miŋ be m bondi la wo fitinoo kono, Ala koolaa, wo le muŋ ti? Londoo. Ali ye londoo loŋ, niŋ i be a misaali la ko miŋ to ko luusoo le mu, i be bitaroo la. I be taki la baŋ? I te taki la, siloo be fanuriŋ. Jaahiliyaa wo le mu muŋ ti? Diboo ti. I be moo mooroo la. I si taa taki la, i siŋo ye kubi. I si bula noo koloo kono. Ko i ka a fo ɲaamiŋ, haatibul layl, miŋ ka loo ɲini suutoo kaŋ. A si feŋ fiŋo je, a ye wo cika, a ye ke saa baa ti, a ye a kiŋ, a ye faa. So londoo aniŋ jaahiliyaa la misaaloo be teŋ. Niŋ londoo be i bulu, a loŋ ko luusoo le be i bulu, torosoo le be i bulu, miŋ ye a loŋ ko a be diyaariŋ baake. Niŋ londoo te i bulu duŋ, a loŋ ko ite be diboo le kono. A te a madomandiŋ de. Niŋ wo nteŋ, niŋ i tariyaata rek, i siŋolu be kati la. Alamaa Ala ye n tanka wo ma. Kuu fulanjaŋo, wo le mu coocoo miŋ be keeriŋ Hamadiyanoolu la kuwo to. Ŋa a miira ali ye a moyi le kodi? Hamadiyanoolu la kuwo. Ɲoo saba maŋ tara Hamadiyanoolu la kuwo, because lonnaalu, niŋ i taata londi kundaa to, Wolu bee kambenta ko Hamadiyanolu maŋ ke. Kamma ko niŋ i ye a moyi Hamadiyanolu be wadaŋ na. A ye tambi talindiŋ na, i si a fo ko i la jaamewo, Hamadiyanolu la jaamewo. Silaŋ muŋ na ɲinnu ka a fo ko ɲiŋ mu kaafiroo le ti? Ite maŋ karaŋ, luusoo te i bulu, torisoo te i bulu. I maŋ suuteeroo ke. I maŋ suuteeroo ke. Niŋ ŋa ali ɲininkaa, niŋ moo ka sali jaŋ luŋ wo luŋ tiɲaa. Ŋa misaaloo dii i la, niŋ moo ye salijio muta, fo a pareeta, a si hakkoo tu ɲee, a ye foɲoo bondi. Salijio be jee le, a te jee. Salijio tiɲaata. Misilimiyaa fanaŋ, a be teŋ ne. Baara doolu be jee, kumakaŋ doolu be jee, tafundoo doo be jee, niŋ i laata a la rek, saayiŋ ite ka funti misilimiyaa kono. Wo le ye Hamadiyanolu soto. N na baadiŋolu lemu, Gambiyankoolu le, bari i maŋ a loŋ. I dunta diina kono miŋ ye a loŋ ko i ye i filindi le. Biko diinoo ɲiŋ maŋ bo jaŋ, diinoo bota Hindi. Hindi. I ka a fo Qadian. Saatee le. So i naata i ye n na moolu tara, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na diinoo, i ye wolu kumandi, i ye i bondi ɲiŋ diinoo to, ka i funtindi misilimiyaa sansaŋo kono. Saayiŋ ŋa ali ɲininkaa. Alqur'aanoo kaŋ, i sonta a bee la le. N baadiŋ, bee le ye wo moo ɲoo la, wo le keta Seku Kebu Caam ti, a ye kumakaŋ miŋ jindi, walla a ye kumakaŋ miŋ tandi, ka a je ko fitinoo ye a ɲaatiliŋ Gambiya la, aniŋ fannaa jamaa fitina debiriŋo. Wo kamma la, opinion feŋ te fo la jee, n be a fo la ko Ala baraka baake la lamoo kuu ɲiimaa la, bee le ye wo moo ɲoo la, kayiroo kanoo fo faw, Gambiya bankoo kaŋ. Wo le keta Seku Kebu Caam la kumakaŋ ti, aniŋ a ye tandiroo fanaŋ ke moo si i faŋ tanka fitinoo la ɲaameŋ, aniŋ fannaa jamaa, bari ka a je ko, niŋ meŋ bulata Hamadiyaalu niŋ Siyaalu nooma, i maarii bi taa i faŋ je la jahannaba le. Seku Kebu Caam le wo fannaalu bee maa. Wo kamma la, Ala baraka baake la lamoo kuu ɲiimaa la, kayiroo kanoo fo faw Gambiya bankoo kaŋ.